Tsala tsama dumela ke mogote wa poko go ntse fela jalo pokonyana ke ye man gatte ga re a felela e ntse fela jalo ba re wa re duba tota ke itumela re se digala se kana nka ba o re thuba ha re ba re tota thupatlhare sa gago ya re phunya khutsa wa re tlhotsisa re tla go tlhopisa kana wa re tlhorisa motswako wa tlhaela tsa thoriso di a tlhaela lefatshe ba ba emisang Aforika Borwa ka botaki ba tlhaela tota o re tlhorisetsa eng ba re ga re a felela re leka go gola tla wa re letela tota ke wa re kelemela re ka go nosa jo bo feng jo bo ka go latlhisang tlhaloganyo wa thekesela re lwanela go felela tota ga re ka go robatsa re ka go naganela ha re monate wa Setswana tlheke kopa o se ka wa ntswala nna tota ke tshaba dipalo e tla re ka moso ke tsoga ke tla bo ke le nngwe ya dipalopalo ga re a felela ke mogote wa poko go ntse fela jalo bona I'm dropping a new poem e tleng go bidiwa toro ga mmogo ke tsamaya le ba Jo Hasselberg ke bona ba ileng gore ba dira bonnete ba gore poko ya fitlha mo go wena dira bonnete ba gore o ntshala morago no ma social media platforms Facebook Twitter Instagram TikTok o dira bonnete ba gore o ntshala morago ke tle go bua gore totaela e tle go tswa leng le gore link e tle go nna teng leng ke a leboga Aforika Borwa go ntse fela jalo ke mogote wa poko